Od samego początku założeniem kanału Ucieczka do Raju było to, żeby udowodnić sobie, że można osiągnąć dużo więcej, można osiągnąć rzeczy, które do tej pory wydawały się nierealne, niemożliwe, nieosiągalne sobie i również poprzez prowadzenie dokumentacji tego całego procesu, nagrywanie vlogów, zainspirować jak najwięcej osób do tego, żeby też uwierzyły w to, że można swoje życie zmienić na lepsze w każdym momencie, bez względu na to, w jakiej sytuacji się znajdujemy. Ja byłem osobą bezdomną, uzależnioną od wielu ciężkich tematów. W momencie, kiedy stwierdziłem, że chcę swoje życie zmienić na lepsze, tak naprawdę od środka, kiedy w to uwierzyłem, że w ogóle to jest możliwe i zacząłem na tym pracować, to faktycznie tak się stało i tak zaczęło się dziać. Ten proces mogliście obserwować, ci, którzy od samego początku są ze mną. No, takim osobom bardzo dziękuję, że do tej pory uczestniczą w tej wspólnej przygodzie. Tak więc zawsze chciałem, żeby ten kanał był jak najbardziej pozytywny, żeby przedstawiał pozytywne, inspirujące, motywujące treści. Dlaczego o tym mówię? Bo jest to odcinek, w którym chcę opowiedzieć, dlaczego usunąłem ostatni film z YouTube'a. I oprócz tego, na koniec tego odcinka opowiem również, gdzie jestem, jaki jest plan na najbliższą przyszłość i co będzie się dalej działo z kanałem. No ale przechodząc do meritum, dlaczego odcinek został usunięty, to żebyście za długo nie czekali ci, którzy są tutaj tylko po to. Prosili mnie o to znajomi, właściciele resortu, którzy wypowiadali się tam na ten temat, który okazało się jest jakiś bardzo kontrowersyjny. No i bardzo dużo negatywnych komentarzy się pojawiło, które zaczęły wpływać na ich biznes. Resort, Nautilus, polecam, piękne miejsce stworzyli. Bardzo dużo pieniędzy tam włożyli, bardzo dużo energii, pracy i naprawdę stworzyli taką oazę spokoju, do której przyjeżdża mnóstwo osób, nie tylko z Polski, wypoczywać, regenerować się, ładować baterie. No i to zostało jakby niszczone przez osoby, które obraziły się na temat, który poruszaliśmy, czyli zaczęli pisać fejkowe reviewsy na Google, osoby, które nigdy tutaj nie były, na temat tego miejsca. Osoby, które ten biznes prowadzą, poprosiły mnie, żebym usunął ten film, bo on im bardzo przeszkadza i nie pomaga w niczym, jeśli chodzi o biznes. I ja miałem świadomość tego, że będzie narzekanie i będą komentarze, że o, Damian nie ma jaj, bo usunął film, bo się ugiął opinią publiczną i się przejął komentarzami. Nie, słuchajcie, ja się komentarzami nie przejmuję już od jakiegoś czasu. W ogóle bardzo rzadko zaglądam w komentarze, bo przestało mnie to interesować. Przepraszam wszystkich tych, którzy wyrażają tam pozytywne opinie, jakby mi dopingują. Ale od jakiegoś czasu było bardzo dużo negatywnych komentarzy, szczególnie jak zacząłem poruszać swoje osobiste sprawy. I po prostu przestałem czytać te komentarze. Ogólnie z komentarzami to jest tak, że jak się na swój temat jakby przeczytało dziesiątki tysięcy opinii różnych ludzi, to człowiek dochodzi do takiego momentu, że tak naprawdę co ludzie o tobie myślą nie ma żadnego znaczenia. Oprócz oczywiście najbliższych znajomych, przyjaciół, rodziny, ludzi, którzy znajdują się w twoim otoczeniu, w twoim środowisku, którzy obserwują cię na co dzień i wiedzą, jakim jesteś człowiekiem, wiedzą, jak się zachowujesz w danych sytuacjach, czy można na ciebie liczyć, czy nie, to oczywiście opinia takich ludzi ma znaczenie i jest ważna i trzeba się nią przejmować. Natomiast ludzie, którzy wyciągają sobie różne szczątki informacji z różnych filmów tylko po to, żeby potwierdzić swoją teorię na temat danej osoby, w tym przypadku mnie, że jaki to ja nie jestem zły i tak dalej, no to opinie takich osób w ogóle nie mają znaczenia, także nie przejmujmy się takimi rzeczami. Ja chciałem, żeby ten film został, chciałem, żeby była możliwość właśnie dania ludziom platformy, wypowiadania się na temat tego zjawiska, czyli cebulactwa wśród Polaków. To jest bardzo mikrozjawisko, tak? Ja nawet mówiłem o tym filmie, że podejrzewam, że to może być jedna osoba na 1000, może jedna osoba na kilkaset, może maksymalnie jedna osoba na 100. Do mnie osobiście przyjechało około 1000 osób i niektórzy mieli z tych osób takie
zachowania, w sensie, że byli nabici kapustą, że tak powiem, metaforycznie, ale i tak chcieli oszczędzać na lokalnych ludziach, którzy byli bardzo biedni, którzy pracowali po 12 godzin dziennie, żeby utrzymać siebie i rodzinę. Targowali się z nimi o złotówkę, 2-3 złote. I to nie było fajne, bo ja mówiłem tym ludziom, słuchajcie, to są biedni ludzie, którzy nie zawyżają wam cen, ja znam te ceny, nie targujcie się z nimi. A oni się dalej targowali, bo nie wiem, to jest ich jakaś tam zajawka. Takie rzeczy są niefajne. Tak samo jak to, że ludzie nie chcą mi płacić za usługę, czyli za wiedzę i informacje na temat tego, jak tutaj zakładać biznes, do jakiego regionu się przeprowadzić, jak kupić ziemię, ile kosztuje prawnik i tak dalej. Wszystko to, co jest związane z jakby zmianą swojego życia i przeniesieniem się lub założeniem biznesu tutaj w Azji. No wyobraźcie sobie taką sytuację, że idziecie do prawnika po usługę, po radę, po informację i obrażacie się na to, że prawnik chce za to pieniędzy. Poświęcił na to 10 lat swojego życia, żeby się wyedukować, żeby zdobyć informacje, żeby wiedzieć, żeby nie chrzanić farmazonów, jak będą do niego przychodzić ludzie. No i jest sytuacja, jak ktoś przychodzi i się obraża, bo prawnik chce pieniądze za poradę, która może wyciągnąć kogoś z mega tarapatów, może komuś pomóc zbudować jakiś biznes, czy cokolwiek. No takie same usługi daję ja. Tyle samo czasu poświęciłem, bo 10 lat mieszkam w Azji, na zdobycie tej wiedzy, jak tutaj wszystko funkcjonuje. No i ludzie się obrażają na mnie za to, że ja chcę pieniędzy za usługę, za poradę. Oczywiście wiele osób się nie obraża i płaci za te porady normalnie i później dziękuję, przylatuje, otwiera biznesy i po prostu okazuje wdzięczność. No ale niestety jest też pewna grupa, która po prostu właśnie jest tą cebulą. To jest margines, tak jak ja mówię. Film został również usunięty dlatego, że zauważył to dobrze mój przyjaciel, który tutaj też długo mieszka, że zabrakło tam pozytywnej strony, że po prostu za bardzo skupiliśmy się na negatywach, to znaczy na tej takiej negatywnym aspekcie osobowości tego marginesu jakiegoś tam ludzkiego, a za mało powiedzieliśmy o pozytywach. Pomimo tego, że właściciele tego resortu mówili, że nie mieli nigdy żadnych problemów z Polakami, z polskimi gośćmi, pomimo tego, że ja mówiłem, że tak samo właśnie uwielbiam Polaków, kocham Polaków, jestem z Polski, mam do czynienia z Polakami na co dzień tak naprawdę, pomimo tego, że jeśli chodzi o moje życie, to 20 lat już poza granicami Polski mieszkam, ale cały czas jestem Polakiem, tak? I obserwuję Polaków, widzę jacy są. Większość Polaków to są naprawdę wspaniali ludzie, inteligentni, mądrzy, dobrzy i tak dalej. Także jakby do meritum i... no film został usunięty, bo prosili mnie o to właściciele resortu. Rozmawialiśmy na ten temat dosyć długo, ja ich poprosiłem jeszcze, słuchajcie, zastanówcie się nad tym, macie kilka godzin powiedzmy, dajcie mi znać, bo oni chcieli jak najszybciej. Ja mówię, pogadajcie sobie, dajcie znać za kilka godzin i odezwali się za kilka godzin, bo pojawiały się właśnie te negatywne reviewsy. No i poprosili, żeby usunąć, więc usunąłem, bo ważniejsze jest dla mnie ta relacja z dwoma osobami, niż to, co będą myśleć tysiące czy dziesiątki tysięcy ludzi w związku z tym, że ja usuwam film, nie mam jaj, ugiąłem się, bo negatywne komentarze. Nie, to zupełnie nie tak. Kolejna sprawa jest taka, co się dzieje teraz w ucieczce do raju i gdzie jestem i po co. Jestem na wyspie Mindanao, tutaj ze swoim przyjacielem od kilku dni. Szukamy plantacji kauczuku, szukamy producentów kauczuku na wielką skalę, bo mamy kogoś, kto skupuje kauczuk właśnie na wielką skalę w Polsce i próbujemy znaleźć tutaj dojście do tego materiału, ponieważ Filipiny są jednym z największych producentów kauczuku na świecie, na 6. miejscu są, a ta wyspa słynie z plantacji. Jest to wyspa trochę niebezpieczna, trzeba wiedzieć, jak się po niej poruszać. Chcieliśmy jechać do miasta, w którym kilka lat temu była wojna, głównie po to, żeby nakręcić materiały
jak wygląda teraz tam życie, porozmawiać z ludźmi, którzy cały czas żyją w takich obozach przetrwania zorganizowanych przez rząd, bo ich domy i cały dobytek został zagrabiony, domy zostały zniszczone. Podczas tej wojny zginęło około 100 osób, ale ponad 1 milion uchodźców. Praktycznie całe miasto ewakuowano, bo tam już latały bombowce i zrzucały bomby. No i działo się bardzo źle. To była wojna, po prostu coś odwaliło ludziom. Odwaliło, no ISIS, tak? Abu Sayyaf, ISIS zaczęli atakować kościoły chrześcijańskie i cywilów. No i musiało wkroczyć wojsko. Miasto zostało praktycznie całkowicie zniszczone. Możecie zobaczyć, tutaj znajdę zdjęcia z internetu, jak to wyglądało. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w tym miejscu, w którym mieszkamy, poznaliśmy osobę, która tutaj pracuje, właśnie z tego miasta. Kilka dni temu byliśmy w górach, jeszcze najpierw, tak. Kilka dni temu byliśmy w górach i tam był checkpoint, żołnierze stali z karabinami. No i zapytaliśmy się, czy możemy sobie zrobić zdjęcie. Oczywiście zrobiliśmy sobie zdjęcie, ja zrobiłem sobie zdjęcie. No i zapytałem się, czy można jechać do Marawi, czy to jest dobry pomysł, żebyśmy my pojechali do Marawi. Oni mówią, że nie jedźcie tam, bo jest niebezpiecznie. Oni nam powiedzieli wprost, żebyśmy absolutnie tam nie jechali. No i to nam troszeczkę tak dało do myślenia, że może faktycznie jednak odpuśćmy sobie to Marawi, bo tam mieliśmy jechać kręcić materiały na filmy. Poczuć trochę zew przygody i adrenalinę, tak? Ale stwierdziliśmy, może nie warto ryzykować życia, żeby nakręcić jakieś tam filmy. No ale ten człowiek, który tutaj pracuje i jest właśnie stamtąd, powiedział nam, że przede wszystkim tam są plantacje kauczuku, dosyć duże też. No i on jest stamtąd i wie, jak się poruszać, wie, jak zorganizować taką wycieczkę, żeby było bezpiecznie. Powiedział nam, że nie możemy spać tam w nocy, no bo to jest właśnie niebezpieczne, ale jest tam miasto, powiedzmy, nie wiem, kilkadziesiąt kilometrów obok, w którym już można sobie nocować, więc wybierzemy się tam, powiedzmy, na 2 noce, 3 dni, będziemy wyjeżdżać na wieczór, nocować w innym mieście i wracać tam z rana, kręcić materiały, rozmawiać właśnie z uchodźcami, z tymi ludźmi, którzy żyją w tych obozach przetrwania i po prostu dowiedzieć się, jak wygląda teraz życie, tak? Czy dużo się zmieniło, czy nie. Ten człowiek nam powiedział, że miasto zostało odbudowane w 30%, już niby miało być odbudowane w 100%, ale jeszcze się to nie udało, jest bardzo dużo zniszczonych budynków, są te obozy, ludzie żyją właśnie w namiotach i tak dalej, zobaczymy, jak to wygląda. Także to jest kolejna taka rzecz. Później my cały czas próbujemy znaleźć kontakt do producentów tego kauczuku. To jest bardzo trudne tutaj na Filipinach. Tu wszystko zupełnie inaczej funkcjonuje. Nie ma adresów, nie ma nazw ulic, nie ma numerów telefonów. Nawet jak jest jakieś info jakiejś korporacji wielkiej w internecie czy firmy, to szukaj wiatru w polu. Po prostu nie wiadomo, jak to znaleźć. Najprawdopodobniej będziemy musieli jeździć po prostu i fizycznie tego szukać. My już to robiliśmy i nie znaleźliśmy jednej firmy tutaj w okolicy, która właśnie zajmuje się eksportem kauczuku. No ale jest tych plantacji i firm tutaj bardzo dużo na tej wyspie, najwięcej z całych Filipin, więc chcemy się na tym skupić. No i jeszcze jedna rzecz a propos mojego życia osobistego. Ja za bardzo mówiłem na temat swojego życia osobistego w wielu vlogach, więc od tej pory będę swoje życie osobiste zostawiał dla siebie w dużej mierze, nie będę za bardzo o tym mówił. Jest wszystko ok, mogę wam tak powiedzieć, że moje życie osobiste jest teraz idealne. Jest wszystko tak, jak chcę, żeby było, tak jak ma być. To może tylko tyle powiem. Przypomniała mi się jeszcze taka sytuacja sprzed kilku tygodni, bo też nie było filmów właśnie po tej cebuli, troszeczkę wziąłem jakby oddech, chciałem sobie przemyśleć, w którą stronę powinien iść kanał, co dalej powinienem robić, jakie treści przekazywać. I był taki dzień, że poprosiłem Boga o jakiś znak, żeby dał mi po prostu znak, co ja mam dalej robić z tym projektem. Nie ze swoim życiem, tylko z tym projektem, z kanałem Ucieczka do Raju. No i tego samego dnia pod sklepem spotkałem Polaka, który podszedł do mnie. O, Damian, cześć, siema, jak miło Cię poznać. Słuchaj, oglądam Twój kanał już od wielu lat i chciałem Ci podziękować za to, co robisz, bo zmieniłeś moje życie. Dzięki Tobie jestem tutaj teraz
i jestem szczęśliwy i naprawdę nie przestawaj robić tego, co robisz, bo inspirujesz bardzo dużo ludzi do zmiany. I powiem wam, że to był taki moment jakby przebudzenia, że faktycznie tak, ja dalej potrzebuję robić to, co robiłem, dalej skupiać się na pozytywnych treściach, nie negatywnych, tylko właśnie pozytywnych, inspirujących ludzi do tego, że w każdym momencie swojego życia można je obrócić, to koło fortuny może zacząć się toczyć w stronę, którą my chcemy. Ten projekt od samego początku też był takim eksperymentem manifestacji, bo ja się uczyłem na samym początku 10 lat temu, jak manifestować swoje życie, swoje marzenia. Czytałem o tym, przeczytałem wiele książek na ten temat, ale nigdy nie miałem doświadczenia w tym temacie i powiem wam, że praktycznie wszystko to, co ja sobie założyłem, zrealizowało się. Ja to zrealizowałem. Każde założenie. I to, co mi się wydawało, że to będzie jakieś nieosiągalne, nierealne, to ja to zrobiłem. Też nauczyłem się tego, że sukces nie daje szczęścia. Szczęście daje droga i dążenie do sukcesu. Jak już jest się na tej górce, na tym szczycie, który się wydawał, że o, jak tam zdobędę to, w moim przypadku to było akurat takie największe, że jak zdobędę 100 000 subskrypcji, jedno z największych, powiem wam zaraz o innych, to w ogóle jaki ja będę szczęśliwy i tak dalej. I jak doszedłem do tego momentu, oczywiście była satysfakcja, ale szczęście, ja byłem szczęśliwy wcześniej, ja byłem szczęśliwy już w tej drodze, w dążeniu do tego sukcesu. Kolejną rzeczą było to, że właśnie jak uda mi się otworzyć guest house, to było takie marzenie też po prostu niewyobrażalne, prowadzić swój własny guest house, mały hotelik na Filipinach, gdzieś blisko jakiejś pięknej rajskiej plaży i faktycznie jak to osiągnąłem, ja mówię okej, no dobra, to już jest, co dalej? Także te górki jest warto zdobywać, ale trzeba pamiętać, że to nie zdobywa się ich po to, żeby to zdobyć, tylko właśnie po to, żeby się czegoś nauczyć, żeby doświadczyć i żeby podczas tej drogi, która często jest bardzo wyboista i bardzo trudna, bo mało ludzi tak naprawdę podąża za sukcesem, podąża za swoimi marzeniami, podąża za głosem serca, to nie jest takie łatwe, tak? Łatwiej jest pójść tam, gdzie idą wszyscy i powiedzą ci, co masz robić, jak masz robić, od której do której. Tam nie musisz się nad niczym zastanawiać, tam wszystko jest wiadome, tam nie ma żadnych niewiadomych i dzięki temu to jest proste i dzięki temu też podejrzewam, niektórzy się w tym odnajdują, ale jeżeli ktoś chce czuć jakby taki zew przygody, czuć prawdziwą moc tworzenia i jakby kreowania swojej własnej rzeczywistości, no to trzeba robić to po swojemu i trzeba wziąć odpowiedzialność, trzeba wymyślić coś swojego i nie iść tam, gdzie idą wszyscy, gdzie ci powiedzą, co masz robić, tylko decydować samemu o tym, co mam robić, jak mam robić, gdzie mam robić i dzięki temu właśnie nauczyć się, że faktycznie można realizować siebie, swoje marzenia, można manifestować to, co mamy w głowie założonego i to się będzie spełniać, jeżeli my będziemy w to wierzyć, my będziemy działać w tym kierunku i odpuścimy strach. Oczywiście strach odpuśćmy, tak? To się tak łatwo mówi, może inaczej. Pomimo tego, że działamy, pomimo tego, że czujemy strach, to działajmy, tak? Nie ma się co bać tak naprawdę. Co takiego może się wydarzyć? I tak wszyscy umrzemy. No, także tak jak mówię, zawsze chciałem, żeby ten projekt był jak najbardziej inspirujący. Ten ostatni odcinek o cebuli, on był potrzebny do tego, żeby mi przypomnieć właśnie, żeby się skupiać na pozytywnych treściach, bo tak jak zasady fizyki kwantowej mówią, to na czym się będziesz skupiał, tego będziesz dostawał więcej. No i ja się skupiłem na cebuli, na negatywnej treści, no i pum! Co się stało? Więcej dostałem tego, na czym się skupiłem. Także od tej pory będę się skupiał bardziej dużo na pozytywnych treściach i na eksploracji wyspy Mindanao teraz przez najbliższy czas. Nie będę mówił dokładnie, kiedy jedziemy do Marawi, bo nie chcę, żeby ludzie wiedzieli, kiedy tam będziemy, żeby nic sobie nie organizowali i tak dalej. Wielu Filipińczyków i obcokrajowców ten kanał ogląda. No i w sumie tyle. A teraz pokażę wam okolicę, w której jesteśmy, bo jest naprawdę ciekawie. Jesteśmy w mieście Cagayan de Oro. Mieszka tutaj około 600 000 ludzi.
Chyba wszystko powiedziałem to, co chciałem powiedzieć. My jesteśmy przy takiej fajnej plażyczce, którą sobie zaraz zobaczycie. Mieszkaliśmy przez 2 dni w hotelu, takim lepszym, ale lokalizacja była średnia. Teraz mieszkamy w... Zaraz zobaczycie, gdzie mieszkamy, ale jest idealna, super lokalizacja. Cena też jest bardzo dobra. No, także tyle. Chcę podziękować wszystkim tym, którzy są na kanale od samego początku i obserwują moją drogę, moją transformację, moje upadki i wzloty. Zawsze zależało mi na tym, żeby pokazywać wszystko, co się dzieje. Oczywiście ja wam nie pokazuję całego swojego życia, bo to jest nierealne. Musiałbym non stop latać z kamerą, ale wiadomo, że ja nie chcę tego robić. Jest prywatność i jest część rzeczy, które są tylko dla mnie, dla mojej rodziny, dla mojej żony, dla moich bliskich, dla mojego otoczenia, tak? Ale tyle, ile pokazuję. Dobra, nieważne, co ja tam będę gadał. Wiecie, o co chodzi. Dziękuję za to, że jesteście, szczególnie tym, którzy są od samego początku, wspierają mnie, wysyłają mi wiadomości. To, że ja dostaję od was wiadomości takie, że zmieniłem wasze życie na lepsze, żebym nie przestawał robić to, co robię, bo inspiruje wiele osób. To daje mi ogromną motywację do tego, żeby dalej działać i pracować. Ja wiem, że jest też ogromna grupa ludzi, która tylko czeka na moją porażkę, na moją klęskę, żeby sobie pobić brawo. Ja wiedziałem, że jemu się nie uda, bo to jest nieudacznik i tak dalej. Słuchajcie, tak się nie stanie. Ja jestem zbyt silną osobą, która już zbyt wiele w życiu przeszła, żeby nagle się poddać z jakiegoś błahego powodu. Dzięki, że jesteście. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że ten usunięty film będzie można obejrzeć, każdy będzie mógł go obejrzeć, kto wesprze kanał poprzez zostanie patronem. Ja nad tym pracuję. Takich filmów usuniętych jest około 40, które z różnych powodów zostały usunięte z kanału, przeważnie, bo były zbyt kontrowersyjne, czasami nieudane, czasami zbyt szalone, czasami zbyt głupie, ale jak ktoś będzie chciał je zobaczyć i również wesprzeć kanał właśnie zostając patronem, to taka możliwość już niedługo będzie. A jak ktoś nie wie, co to znaczy zostać patronem, to niedługo się dowie. Teraz bardzo szybko pokażę wam, jak mieszkamy, bo jest to naprawdę ciekawe miejsce. Zaczniemy od tego, że tutaj mamy pokój, w którym są 3 łóżka i klimatyzacja, za który płacimy 500 peso, czyli 40 zł. To jest boarding house. Specjalnie szukaliśmy boarding house'u, żeby zmienić klimat, żeby być z lokalnymi ludźmi. Boarding house'y to są miejsca, w których właśnie mieszkają często studenci, studentki. No i są tanie, tak? Przez 2 dni mieszkaliśmy w normalnym hotelu, ale w kiepskiej lokalizacji i znudziło nam się tam, tak jak widzicie. Pokój wygląda tak, jak wygląda. Nie ma tu co za bardzo pokazywać. Ważne jest to, że są 3 łóżka, także w 3 osoby można się zrzucić po 12 zł i mieszkać przy samej plaży, bo tak jak właśnie widać, mieszkamy przy samej plaży. Tutaj ta cała góra jest nasza, tutaj nikt nie mieszka, czyli mamy swój pokój, mamy swój taras, widok na morze, mamy swoją kuchnię. Tutaj właśnie zobaczycie kuchnię, ale chodź, panie kamerzysto, pokaż nam widok tutaj, jaki jest na morze. No, tutaj mamy palemkę. Centralnie wychodzi się z boarding house'u i jest się na plaży. Plaża jest taka sobie, bo jest dosyć ciemny piach. Tutaj akurat jest też bałagan, ale nieważne. Ważne jest to, że jest morze, można sobie pływać. Zamykam pokój. Pokój zamyka się na kłódkę. W ogóle nie było kłódki przez prawie 2 dni, bo się zepsuła. No ale wczoraj nam naprawili i dali nam kłódkę i jesteśmy bardzo zadowoleni, bo można bezpiecznie zamknąć pokój i wyjść sobie na plażę. Tutaj jest wyjście, to jest ważniejsze. Czyli otwieramy drzwi i od razu mamy widok na plażę. Tak jak mówiłem, jest taka sobie, ale jest to plaża. Morze to morze. Dzisiaj jest konkurs piękności, na który pójdziemy i też nakręcimy jakieś materiały. Zobaczcie, tutaj na plaży są takie domki pobudowane takim nielegalem. I dużo ludzi mieszka właśnie w takich samozabudowach z rzeczy zrobionych, które znaleźli, jakieś deski, blachy i tak dalej. I sobie wybudowali domek w strefie tak zwanej szarej. 20 metrów od linii brzegowej to jest strefa niczyja. Tak samo jak ludzie Badział żyją na morzu i mają tam swoje domy i to jest nielegalne, ale rząd się nie przyczepia, dopóki nie trzeba tam zbudować resortu czy czegoś innego, to oni sobie mieszkają, bo rząd też nie wie, co z nimi robić.
No to tak jest też tutaj, dopóki ci ludzie nikomu nie przeszkadzają, są mili pewnie dla lokalnych ludzi, którzy normalnie płacą za swoje domy, to jakoś to funkcjonuje, tak? I bardzo dużo tutaj w tej okolicy i w ogóle na całych Filipinach jest takich domów wybudowanych z bomby, bez żadnego prawa, szara strefa i dopóki nikt się nie kapnie, to funkcjonuje. A teraz dochodzimy właśnie do tego miejsca, w którym będą wybory mis. W scenie właśnie będą chodziły miski. Tam mamy plakat, na którym są kandydatki. Sorry, today is the day of pageant? And tomorrow is... Tonight, yeah? Tonight. Okay. And tomorrow is fiesta, yeah? Yeah. Okay, thank you. Także będą wielkie emocje, będą wybory mis, będzie się działo. Tutaj są dziewczyny, kandydatki. Więcej wam tutaj nie będziemy pokazywać, idziemy po ryż, jeżeli coś po drodze fajnego się wydarzy, to też wam pokażemy. Ogólnie mega zadowoleni jesteśmy z tej dzielnicy, mega sympatyczni ludzie. Idziemy szukać ryżu. Zapytaliśmy się pani, gdzie możemy kupić ugotowany ryż i powiedziała nam, żebyśmy szli tędy, więc idziemy tędy. Zobaczycie też właśnie, jak wyglądają tutaj pomiędzy tymi domami mieszkalnymi takie malutkie uliczki. No i w poszukiwaniu ryżu idziemy dalej. Za nami idzie mała ekipa z niebieskiego jeepa, czyli dzieci. No bo tak. O, chyba pani nie zrozumiała, powiedziała nam, gdzie można kupić ryż, ale nie taki, jaki my chcemy ugotowany. So there is no cooked rice here. Anywhere else here? Over there, outside. Over there, yeah? Okay, but outside of the... By the main road, yeah? Yes. Okay, thank you. To, co zawsze w podróży się zauważa i na co się zwraca uwagę, często ludzie zwracają na piękne widoki, piękne plaże, resorty, baseny, góry, bla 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 bla. Jak ktoś mieszka w Azji już 10 lat i widział to wszystko, to najbardziej zwraca uwagę na ludzi, na to, jakie są relacje, jak oni reagują na ciebie. To jest najważniejsze. Ogólnie to jak się chodzi po takich miejscach, to trzeba bardzo uważać, żeby sobie głowy, uwaga na kabel, nie rozwalić o coś. Właśnie kameraman wczoraj sobie rozwalił głowę z pralni wychodząc. Ja już się nauczyłem w miarę na Filipinach, że po prostu trzeba wieczne kung fu. Bo tu wszystko jest trochę tak jakby dla Liliputu. 5 minut później na dzielnicy znaleźliśmy ziemniaki. To są sweet potatoes, zakupiliśmy sobie i znaleźliśmy ryż. Zobaczcie, jaki ryż jest w liściach. To kosztuje 20 peso jedno i 2 ryże też kosztują 20 peso, więc wzięliśmy sobie na cały dzień, a tutaj jeszcze jest cudowna, wspaniała rzecz. Wędzą się ryby. Powiem wam, że rzadko można spotkać na Filipinach w miarę dobre ryby. Takie z grilla, są grillowane ryby i tak dalej, ale nie w taki sposób wędzone. One przypominają w dużej mierze makrele z Polski. Słuchajcie, na zakończenie jeszcze pokażę wam, jak wygląda tajne przejście do tajnego wymiaru tutaj, tak? Blacha, nie ma nic. No i trzeba iść przez labirynt ludzkich spraw i tam właśnie przez te zakamarki dojść do plaży. To jest nasza droga do naszego boarding house'u. No, nie będziemy wam już tego pokazywać, ale wiecie, o co chodzi, czary mary.